ke thina kungenxa zikabawo bethu nguthixo wonke lo ubangela uba sibe lapha nani nibe lapha niqonda loo nto leyo. Each and every day ke umntu kufuneke ayibulele lo thubo loba makaphile, uyayiqonda, because abanye abavuki, abanye basezibhedlela, abanye silala sisithi bendihleli naye kuthiwa hayi lo bendinayo izolo, uyabo, zizinto ezenzekayo kobomi esiphilayo. So ngamaxesha onke funeka si-appreciate, sibulele uba sinothixo ophilayo. Amen. Nabethu kanti ngumandisi Matshaya, ndakhe ndangumfundi ngexhobo. Abanye benu bangazi kuphanjile wonke ke laa nto ndazi nayo le ndikhwazaleyo iphinda iyaplanela ithetha bekamsiyana liphula. Nam ndaba ngumfundi ndileqa eliphupha, ndide ndalifezekisa. Andikafezekisi uba ndisalenza ndikulo, but for sure ndizalifezekisa ngenxa. So ndingqina ngana ithethayo uba xa ungumntu umjika ibani lalo kuthiwa uyaboniswa imali yakho uboniswa, ube uboniswa ube uboniswa ngoba ngumqolo walafemeli yakho amashana Matshaya. So amajita amaninzi ndithetha nani nje because sithi ababulalanayo sibulale nabo, yayibona, i-influence iza nathi, bazibona kuthi ezinto bacimba zintle, yayibona, bazenze, uyayiva ke. So ndiyilento ndibhekisa kuni kakhulu ndisithi ndicela umntu ke azaboniswe, yayibona, yawuboniswe kodwa ke ngophumelela uba ube ngumqolo wefemeli yakho ngenye imini, yayibona. Nani ke bosisi nazibona into ezenzekayo, yayibona, sentsho usathana ungenelele kakhulu elizweni ngoku, uyayiva. So umntu omtsha akasaphuphi ngoku ngaphandle kufuna uzibulala and ade ame mama misavana saze ndingayiseki. I'm telling you, abantwana bam banonixela inyani, ndikhule umama umencila, utata wam ndingamazi, uyayibona, but ke ndiyamazi, but ikhona be-absent ngoku ekhona, uyabo, elincila, uyabo, oomalume bam bengamanqila, but jonga mna andilithandi ngokuthanda. I'm telling you, something kaloku i-acting leya, yabo. So phana ukuqala kuselwa emsebenzini nakuphi na, yabo. So asiseli pha lalela ama-empty ngamanzi lawa, yabo. Ndiyacela yo Michael. The reason you're going to be convinced is because of people around the pay chances and masterisha, which is now ukuze eli lakho loba ugqibe isikolo funeka ulimasterishe ngokuthini, ngokuhlala ezincwadini. Ixesha lechomi I think ngalibe ncinci kuneleze encwadi. Iwesi kule mihla siphila kuyo. Kokukade kusithiwa uba umntana uyayifuna ichance yodlala, but ngoku ukudlala kuyasibulala. We go there siyotshaya instead of ukudlala. Yabo. So ndizama ukuthi ke ngoku alikho linye icebo ngaphandle kokusigcina ngesikolo noThixo, yava. Okanye lento kukholelwa kuyo kokwenu ukuba uyimixe nesikolo uyawuba ngumuntu oright. Umisi wenziwe yiloo nto, ndiyaphosisa mengwana nantso ke notamsiyana nam ndenziwe yiloo nto gayisini, kukumamela imithetho yabazali bathi sebengekho. Can I tell you something? Mna ndiyazifilela, ndinomntana wam ona-7 years, ndala nomama wakhe nobrother wam ona-14, nobrother wakhe onedem. Abazali bonke abekho basweleka, yayiva, but ndiyaphila. Nina niyazi loo nto leyo, nibona uphanjile ongathi always happy. Ndinazi izinto but ndazixelela ngoThixo nokumamela umisi ndabaye lento ndiyo. Ngoku akhe ndikhumsha ndithethe nomlungu. Ndiflya ngoku nge-aeroplane ndihambe ndiyohlekisa abantu eKapa. Ndiyahamba ngoku ndiye eJoburg ndikwithonza uzulu ezi ndawo, yabo. Kukuthini? Ukuzimisela umamele umasterishe iphupha lakho. Eli liyimfundo. There is nothing apha ebomini esinoyiricha ngoku ungakhange ufunda. Academics, which is funeka ube academically educated, which is isikolo ke ufumana isiphengwelo grade 12. Sisithatha uhambe uyolungiselela ifuture yabazali nobomi bakho. Yiloo nto endizoyibethelela notamsiyana, masterisha iphupha lakho, which is ukufunda. Enkosi. Mamelani ke bantwana bam, ngoku nje